noches, hijos de puta y hijos del rock and roll también. Nos encontramos aquí celebrando la Semana de la Ingeniería, aunque no lo parezca, que son los paganos, así que saludos a la Universidad a la Facultad de Ingeniería, en concreto a la parte de informática. Hay que tener algún programador y algún profe y espero que algún alumno de la facultad. Y por eso todo este tinglado. En la Semana de la Ingeniería, si vais al primer edificio según llega el tranvía, pues hemos montado un salón recreativo de máquinas de videojuegos de cuando erais pequeños. Así que, más que invitados, estáis obligados a peregrinar en la parada del tranvía de ingenieros y primer edificio Ada Byron, tercera planta. Hay un salón recreativo a vuestra disposición. Y las máquinas no necesitamos echarles monedicas de 5 duros, ¿vale? Son gratis. Los 5 duros, viejunos. Bueno, hoy, si no morimos electrocutados, vamos a escuchar unas cuantas maquinetas. Es la 11ª edición de Retromanía, que somos unos cuantos frikis que nos molaban los ordenadores esos que iban con cinta de cassette. No solo grabábamos allí heavy metal, sino también programas de ordenador, sobre todo para matar marcianos. Íbamos a salvar el mundo y me parece que no lo estamos logrando. Es también la edición 10ª del Retroconciertazo y hoy por fin hemos salido de la universidad, nos hemos venido al casco viejo o al casco de la ciudad, y que es donde tiene que haber alevosía, nocturnidad y música. Tenemos al grupo Nefelibatas Beats. El nombre no suena de nada, pero ellos sí que os sonarán. Y yo os voy a soltar un breve speech, que es por lo que a mí me pagan. Como nos van las maquinetas, y no he traído muchas maquinetas, sí, he traído unas cuantas antiguas, pero no todas las que yo quería, porque no me cabían y ha sido un día complicado para todos nosotros. En 1982 se inventó el Commodore 64. ¡Bien, el que tenía yo! Y ese cacharro tenía dentro un chip de sonido acojonante, el chip SID. Y de ese chip, pues ahora hay un archivo estándar de música que es el SID. Y os voy a poner una canción, a ver si la reconocéis. Si no os gusta, os jodéis. Así de mal o de bien sonaba el chip del Commodore 64, que se destacaba de los de su época porque además de hacer ondas eléctricas, electrónicas cuadradas, lograba hacer algunas en pico de sierra, así, triangulares en pico de sierra, que sonaba como más bonito, más parecido a un clarinete, dicen. Eso, pero aquí tenemos unos integristas de la onda cuadrada que vienen en breve.
Unos años más tarde, en el 87, la misma marca inventó otro cacharro, que era el Commodore Amiga, que estamos de aniversario también, y ese tenía dentro de sus tripas el primer sampler, por así decirlo. Y los amigueros que haya por aquí, que habrá alguno, pues el archivo típico de música es el archivo MOD, que no es de MIDI, sino mod, de sampler. Y eso suena tal que así. ¿Para qué diferenciar? Si os taladra, prepararos, todo lo que viene después. Suena, replicantes del mundo. ¿Qué programa era? Como estamos de moda ahora. Aquí no hay ni ondas cuadradas ni pollas, es todo sampler, o sea, sé que grabas un instrumento o algo así por el micrófono y luego lo reproduces. Y nos vamos otros poquitos años más allá, que están de aniversario también, y empiezan las primeras tarjetas de sonido del puto PC que nos jodió la vida, que son la Adlibitune, Adlib y la Creative Sound Blaster, que introdujo en nuestras casas el MIDI, que es un invento cojonudo y que suena tan mal como esto. Y así vais comparando. Y solo has puesto joyas. Thank you.
sin deciros que lo que vamos a hacer esta noche es muchas ondas cuadradas por su parte y yo, porque me han contratado, intentaré disparar sonidetes así, onda retro. Mis sonidos serán del Commodore 64 y de la Amiga y de algunas cosas más, como el Roland, que también está de aniversario, el Roland, que suena tal que así. A ver si suena. Estos sueños eróticos electrónicos son del Roland D50, que era la competencia japonesa por parte de Roland al Yamaha DX7, que era un trasto que era imposible de programar porque tenía síntesis FM, como la radio, y aquello era la hostia de difícil, y Roland se comió el pastel porque encontró hacer cosas más fáciles para que los músicos, pues, una flauta sonase a flauta y un saxofón a casi saxofón, y entonces pues la Roland pues nos sacó los dineros a los músicos. Nada, sin más, os presento a un fabuloso dúo de música electrónica de la ciudad. Cualquier parecida con la realidad, no los conocéis de nada, no se parecen a sus hermanos y a lo mejor os suenan, pero no, para nada. Es una gente que ha venido de otro planeta. Con todos ustedes, Nefelibatas Beats. Pues esta canción me ha gustado. ¡Vamos ahí! ¡Dale al play, maño! Vamos a estar arriba ya. No se oye.
Bueno, se va a hacer entrega aquí a los premiados. Enhorabuena a los premiados. Tenemos un par de artistas que van a recibir unos regalos. De nombre artístico Nefelibatas Beats. Hace entrega Josechu de retracción. Hace entrega de un gran diploma. Esto es muy intelectual hoy. Diploma universitario, bla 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 bla.
En este no aparece la corona por ningún sitio. Y un póster super retro, pero no tanto, ya estamos en torno al año 90. Y una camiseta. Pero qué guapa. A mucho M. Y al flaco la otra. Hostias. Esto sí que es intelectual. Hostia, frutas de Aragón. Diego Muñón. El electro cachirulo. Electro cachirulo. Joder. La hostia. Y peladilla. O chivas. Piedras del Ebro. Joder. Bueno, un aplauso a los artistas. Muchas gracias. ¿Dónde la camiseta, Javi? Javi, ¿tienes camiseta? Dale su camiseta, Javi. El flaco. Vamos a la más pequeña. El 3. El 5. Bueno, muchas gracias. Hasta el año que viene. Querido público, pedidnos más, que son muy buenos. De Felibatas Beach. Yeah. Dale, cállate.